Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وهو أصدق الواصفين والقائلين. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا شفيع المذنبين مولانا محمد القائل في حديثه الشريف: حمد الله أمان للنعمة من زوالها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحقي وبجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Sè sami molja tor sè abdhina amolja'aghi ajunan sadhâjâ para masyayikh, ajunan sadhâjâ para alim, para ulama, ajunan sadhâjâ para asatidz, ajunan sadhâjâ para undangan, karabat, tarètan, famili, kanca bhâreng, bhâlâ tatangghâ, ajunan para bapa', jhughâ ajunan para èbhu. Langkongèpon Fadilatal Mu'azzam, Mudir hadzal Ma'had, Raudhatil Ulum, ajunan sè molja Kè Haji Abdul Basit Syaprawi, sareng ajunan sadhâjâ kalowarga pasantrèn, sareng ajunan sadhâjâ kalowarga dhâlem, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi. Fadilatal Muhtaram ajunan sè molja Kè Haji Zainul Arifin, sareng sadhâjâ ajunan para masyayikh, ajunan para ulama, ajunan para seppo, para ghuru, sè abdhina ta' nyebbhut asma-asma ajunan. Sè tantona tanpa nyebbhut asma abdhi dhâlem dâ' ajunan sadhâjâ jhughâ sanget amolja'aghi. Ta' katèngghâlân èmot jajaran panitia pelaksana acara Haflatul Ikhtibar wal Imtihan, langkongèpon ajunan sadhâjâ jajaran asatidz-asatidzah sè è kasempadhân molja è malem mangkèn è ka'dinto halaman masjid, è ka'dinto halaman dhâlem, è ka'dinto halaman pasantrèn. Abdhina ngatorraghin ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pamator, "Jazakumullah an tarbiyatikum, jazakumullah an ta'limikum, jazakumullah an talamidzikum awfal jaza." Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina bangga, bân dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. Ta' katèngghâlân enga' Rais hadhil qaryah, Bapa' Kapala Dhisa ka'dinto tempat, sareng ajunan sadhâjâ jajaranèpon sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. Hadirin hadirat, ajunan para bapa' jhughâ ajunan para èbhu, langkong-langkong ajunan auliya'it talabah, orèng seppona santrè, orèng seppona morèd, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina jhughâ sanget amolja'aghi. Ngèrèng è kasempadhân molja è malem mangkèn kaulâ ajunan nambâi pojhi ngatorè pangalem, nambâi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Attas bânnya'-bânnya' nè'mat, paparèng rahmat, tambâ'ân hidayah taufik, sè ngaterraghi kaulâ ajunan dâpa' dâ' ka'dinto tempat, è dâlem kabâdâ'ân sehat, mennoè kasokan dâri sahibal manzil mudir hadzal ma'had, ajunan sè molja Kè Haji Abdul Basit, sareng sadhâjâ kalowarga dâlem, èngghi ka'dinto è dâlem acara imtihan sè ka'dimma acara è malem mangkèn, kasokan dâri beliau abdhina èpadâteng, èpahadir dâ' ka'dinto halaman pesantren, èpakon ajellassaghi sakadâr hikmana. Namong dâri ka'dinto, kaulâ ajunan èparèngè tapangghi è dâlem kabâdâ'ân sehat è ka'dinto tempat molja, ngèrèng kaulâ ajunan nyambut kalabân areng-sareng maos kalèma alhamdulillah. Shalawat asarta salam mandhâr moghâ teptep langgeng èatorraghi dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bân èlanjuttaghi dâ' kalowarga dâlemma, sahabat, bân sadhâjâ santrèna, jhughân èterrossaghina dâ' sadhâjâ ommaddhâ langkong-langkong ommat sè cakang ro'-toro' parèntana, langkong-langkong ommat sè pènter ajhâuwi laranganna. Mandhâr moghâ rahmat bân salam èrejhekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan bân èpanyerrebbhâ dâ' ka na' poto kantos ka arè kèyamat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, è salastarèna pamator sè èsebbhut, abdhina èkasokanè sareng sahibal manzil mudir hadzal ma'had, akhina fillah, ajunan sè molja Kè Haji Abdul Basit sakalowarga, èpakon hadir dâ' ka'dinto tempat, mangghi'in ajunan sakejjhâ', karna bâkto ampon cokop malem, è dâlem ajellassaghi ponapa maksod bân ponapa tojjhuwân bân ponapa hikmana è malem mangkèn abâdâ'aghi acara haflatul ikhtibar, acara hafla imtihan. Para rabu sè padâ molja, dhâbuna para seppo, para ghuru, acara imtihan ka'dinto èbâdâ'aghi neng lembaga, èbâdâ'aghi è madrasah, èbâdâ'aghi è pesantren, langkong-langkong èsabâ' neng akhèr taon pelajaran akadhi sè terjadi è malem mangkèn è ka'dinto dâlem. Tojjhuwânèpon ta' jhâu dâri duwâ'. Nomer sèttong, tojjhuwân abâdâ'aghi imtihan ka'dinto acara tasyakkuran, sè nomer duwâ' acara salameddhân. Dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, manabi kaulâ ajunan abâdâ'aghi acara imtihan lopot dâri maksod bân tojjhuwânna, tanto ca'èpon para ulama, para seppo, pamèkkèran sè èkorbhânnaghi, biaya sè èkorbhânnaghi, tenaga sè èkorbhânnaghi, ta' bisa èpèthèk barokah, ta' bisa èpèthèk manfaatta pagghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatapèna acara imtihan ka'dinto non kalabân tello' pangorbhânan, ngorbhânnaghi biaya, ngorbhânnaghi tenaga, ngorbhânnaghi pamèkkèran, tantona ka'dinto bânnè namong bisa èpèthèk ghânjhârânna pagghi' è akhèrat, tatapèna acara imtihan manabi sasowai kalabân maksod bân tojjhuwânèpon, maka tantona nambâi barokah bân manfaat dâ' ka pesantren, jhughân nambâi barokah manfaat dâ' ka sadhâjâ santrè. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, sè partama abâdâ'aghi imtihan ka'dinto, èngghi ka'dinto acara tasyakkuran. Sè artèèpon kaulâ ajunan èparabu dâ' ka'dinto kalèngghiyân, langkong-langkong ajunan èparabu kaadâ' para wali santri, ajunan para bapa', para èbhu, è malem mangkèn è ka'dinto halaman pesantren, kaulâ ajunan nampa'aghin pèrak, nampa'aghin bhunga, nampa'aghin senneng, nampa'aghin sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala attas nè'mat sè sanget agung, rèng-parèng sè sanget molja, keistimewaan sè sanget karamat dâri ajunan Allah sè èparèngaghi dâ' ka ajunan sadhâjâ. Tanapa ka'dinto non nè'mat sè sanget molja, keistimewaan sè sanget agung ka'dinto sè èparèngaghi dâ' ka ajunan? Ajunan èparèngè semma' dâri ka'dinto dâlem, ajunan èparèngè semma' dâri ka'dinto pesantren, ajunan èparèngè tekka hajhât nètèp potra-potrèn ajunan dâ' ka'dinto lembaga. Para rabu sè padâ molja, sèttong ulama Adhâbuwâghi neng sabâgiyân kètabbhâ, "Ni'amul ilahi 'alal 'ibadi katsirah, wa ajalluhunna najabatul auladi." Para bapa', para èbhu, kaulâ ajunan ka'dinto narèma nè'mat dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya'. Èkaandi' ajunan, Pa', sè partama, mon èbitonga, Pa', saston ka'dinto ta' kèra mampu mètong, namong kèng malè enga' untuk nyokkorèn. Ajunan sè partama èparèngè pendamping hidup sè cocok ka pangghâli'ânna ajunan. Saka'dinto jhughân, Bu, ajunan èparèngè pendamping hidup raka sè cocok dâ' pangghâli'ânna ajunan. Dhâri orèng lakè binè, dhâri raka bân rajhi, èrezzekkè'è polè, kalowar toronan lakè', kalowar toronan binè', ka'dinto jhughân nè'mat. Tatapè dhâri nè'mat-nè'mat sè ètabur dâ' kaulâ ajunan, di antarana nè'mat-nè'mat sè agung, sè wajib èkaènga'è bân èsokkorèn, najabatul auladi, ka'dinto kaulâ ajunan èparèngè kacong jhebbhing onèng èlmo aghâma, èparèngè kacong jhebbhing onèng parèntana Allah, èparèngè kacong jhebbhing onèng laranganna Allah, èparèngè kacong jhebbhing onèng halal haram, èparèngè kacong jhebbhing ngaonèngè akhlak, akhlak ètoro', akhlak sè bhâghus, sèngghâ bhâghus tèngka lakon ka Allah, bhâghus tèngka lakon ka kabulâna Allah, kacong jhebbhing sè saka'dinto bâdân bânnè namong mabhunga è alam dhunnya, tatapè tanto ka'dinto dhâggi' bhâkal mabhunga neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, torè kaulâ ajunan nampa'aghi bhunga asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ ajunan èparèngè sempat nètèp potra-potrèn dâ' ka'dinto lembaga, nètèp potra-potrèn dâ' ka'dinto pasantrèn. Mandhâr moghâ potra-potrèn ajunan sè long-molong èlmo è ka'dinto lembaga, è ka'dinto pasantrèn, kalowar dhâri ka'dinto pasantrèn ngaollè èlmo, èlmo sè barokah tor manfaat, sèngghâ potra-potrèn ajunan ngaollè gelar langsung dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pottra lakè' sè saleh, pottra binè' sè salehah, mapan tèngka lakon ka Ghustè Allah, mapan tèngka lakon ka kabulâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Ca'èpon ulama ghuru abdhina. Sabâgiyân ghuru abdhina adhâbuwâghi, kaulâ ajunan orèng seppo lakè', selaku presiden è dhâlem kalowarga, selaku ketua seppo è dhâlem rumah tangga, ka'dinto ngaghungè tanggung jawab sè sanget berrâ'. Mon èmoddhâ, ajhâng ta' tèdung abâ' ka'dinto. Mon èmoddhâ, ajhâng ta' ngakan abâ' ka'dinto, ajhâng ta' ngènom. Mon èmoddhâ dâ' ka tugas sè sanget berrâ' ka'dinto, para rabu sè padâ molja. Ponapa tugas ka'dinto, non? Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon maèmot. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon maènga'. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon messen dâ' kaulâ ajunan, khusus dâ' ka ajunan orèng seppo lakè', kalabân dhâbu, "Qu anfusakum, ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Para rabu sè padâ molja, tantona kaulâ ajunan ka'dinto orèng iman dâ' ka Allah. Mon iman dâ' ka Allah, berarti kaulâ ajunan parcajâ jhâ' bâdâ alam akhèrat. Manabi parcajâ jhâ' bâdâ alam akhèrat, kaulâ ajunan ampon yakin Allah Subhanahu wa Ta'ala è alam akhèrat nyèyabbhin sowarghâ èkaandi' kabulâ-kabulâna Allah sè nyèmpen pangatako' dâ' ka Ghustè Allah, jhughân è alam akhèrat Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèyabbhin naraka, roman sèksa'an èkaandi' orèng sè kalowar dâri atorra Ghustè Allah. Nah, dâri ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala messen dâ' kaulâ ajunan sè ampon èrezzekkè'è iman, kaulâ ajunan èpessen jâgâ mayu abâ'na, jâgâ kacong jhebbhingnga, jâgâ rajin, jâgâ kalowarghâna, jhâ' sampè' paghi' è bâkto nètè' è nga'-tengnga'anna apoy naraka, maso'a ka dhâlem sowarghâ, jhâ' sampè' ta' dâpa' ka dhâlem sowarghâ, jhâ' sampè' ghâgghâr ka dhâlem naraka. Ka'dinto tugas dân kaulâ bân panjhennengngan salaku orèng seppo, andi' kawâjibhân ajâgâ abâ', andi' kawâjibhân ajâgâ kacong jhebbhing, andi' kawâjibhân ajâgâ kalowarga. Ka'dinto para rabu sè padâ molja, paddhâng, Pa'. Sè wâjib nyangkolè èlmo bânnè kèyaè sè bâdâ è dhaèran panjhennengngan dâ' ka potra-potrèna ajunan. Sè wâjib nyangkolè èlmo bânnè ustad sè bâdâ è dhaèran panjhennengngan dâ' ka potra-potrèna ajunan. Sè andi' kawâjibhân ngajhârin èlmo, sè andi' kawâjibhân nyangkolè èlmo, orèng seppo lakè'en para rabu sè padâ molja. Namong, karna Islam ka'dinto dinu yusrin, aghâma ghâmpang, dinu ta'awunin, aghâma patang tolong, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Allah Subhanahu wa Ta'ala maghâmpang dâ' kaulâ ajunan è sa'at rèng seppon ta' kongang bân ta' sempat sè nyangkolna dhibi' dâ' ka èlmo aghâma dâ' ka potra-potrèna. È sa'at rèng seppon ta' bisa sè ngajhârna dhibi' dâ' ka èlmo aghâma, maka dhi-budhina kawâjibhân, wâjib panjhennengngan massra'aghi dâ' kèyaè sè rok-morok è langghârrâ, massra'aghi dâ' ka ustad sè rok-morok è mosollana, massra'aghi dâ' ka lembaga sè bâdâ è dhaèran panjhennengngan, matoro' dâ' ka madrasah, bi-lebbi massra'aghi dâ' ka pasantrèn, è sabellum ajunan katempowan paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong èpessen bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "War-rajulu fi ahli baitihi ra'in, wa huwa mas'ulun an ra'iyyatihi yaumal qiyamah." Kaulâ ajunan, Pa', salaku orèng seppo lakè', kaulâ ajunan salaku seppo è dhâlem kalowarga, kaulâ ajunan salaku presiden è dhâlem kalowarga, kaulâ ajunan andi' tanggung jawab, andi' jâgâ'ân, ajâgâ binè kacong jhebbhing, kadhi ponapa carana sè terro maso'a dâ' ka dhâlem sowarghâ tanpa nyepper dâ' ka dhâlem noraka. Manabi bhunten kaulâ ajunan lalai, Pa'. La ta' masakola dâ' kacong jhebbhing, ta' mamondhuk dâ' kacong jhebbhing, ta' nyangkolèn èlmo aghâma dâ' kacong jhebbhing, namong rowet tako' abâ', matè ghi' ta' sempat nyangkolèn dhunnya, sehingga potra-potrèna terlantar, ta' onèng iman, ta' onèng Islam, ta' onèng èlmo aghâma. È sa'at rèng seppon berangkat ka alam kobhur, ana' sè ta' abhâjâng è alam dhunnya, rèng seppon sè èamok è dhâlem kobhur, non. Ana' sè ta' apasa è alam dhunnya, rèng towana sè katempowan dhâggi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri ka'dinto, alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, ajunan èparèngè semma' dhâri ka'dinto pasantrèn, ajunan èparèngè sempat nètèp potra-potrèna ajunan dâ' ka'dinto pasantrèn, tinggal ngambâ' bân adu'a dhâri dhâlemma bâng-sèbâng, mandhâr moghâ potra-potrèna ajunan sè long-molong èlmo è ka'dinto tempat, è ka'dinto pasantrèn, ngaollèya èlmo sè manfaat tor barokah, sèngghâna dhâggi' kalowar dhâri ka'dinto lembaga, dhâddhi na' poto, lakè' bân binè' sè mabhunga masenneng dâ' ka bângaseppon, di-lebbi dâ' rèng towa duwâ'ân, kong-langkong mabhunga masenneng dâ' ka pangghâli'ânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad paghi' è alam akhèrat. Angka' tanangnga. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng, Pa'. Al-Imam Fakhrur Razi, è dhâlem kètab At-Tafsir Al-Kabir, manabi ta' takalèro èmot è dhâlem jilid partama, pernah nyathet sèttong kadhâddhiyân, Pa', sè ka'dimma kadhâddhiyân kènto manabi èkaonèngè bi' kaulâ ajunan sanget rajâ manfaat, sanget rajâ barokah, sajân masamangat dâ' kaulâ ajunan onto' nètèp potra-potrè, adidik potra-potrè, masakola potra-potrè. Para rabu sè padâ molja. Lambâ' ka'dinto è sabellunna Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ nabi nyaman asmana Nabi Isa. Nabi Isa alaihi salatu wassalam è sèttong arè abâdâ'aghi pamèyosan. È sèttong arè abâdâ'aghi parjhâlânan. Ka' kamma Nabi Isa ka'dinto, Pa'? Ka' kamma Nabi Isa ka'dinto, Bu'? Entara ada'wa, ngajhâghâ ommat dâ' ka jhâlân sè èkarennèn Allah. Bâlâkana jhâ' sè ngajhâ-bâjâ mangkèn entara apangajiyân. Nah, è bâkto berangkat ka pangajiyân è sèttong arè, Nabi Isa ka'dinto lèbât è seddi'na pangobhurân. È seddi'na kobhur ka'dinto bâdâ jhâlân, bâdâ pangobhurân abâk lèbâr ca'èpon, non. Dhing la dâpa' Nabi Isa ka kobhur ka'dinto, ka seddi'na kobhur, bâdâ cerrèng, bâdâ lolong, bâdâ tangès sè kalowar dâri dâlem kobhur èpèyarsa sareng Nabi Isa. Dhing la dâpa' ka kobhurân ka'dinto, Bu', bânnè namong èpèrèng sowarana, tapè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapaddhâng orèngnga. Ternyata bâdâ rèng lakè' parappa'na èamok è dâlem kobhur ka'dinto, non. Bâdâ rèng lakè' parappa'na èsèksa è dâlem kobhur. Nabi Isa è bâkto ka'dinto ta' bisa berbuat banyak, para rabu sè padâ molja. Namong ta' tega bân nèser ka orèng sè parappa'na irit-jerit kalabân sèksaan. Akhèrra Nabi Isa ka'dinto sadar, non. Nabi Isa sadar è bâkto ka'dinto, jhâ' saongghuna malaèkat sè ngamok bânnè kasokanna dhibi'. Malaèkat sè nyèksa ka rèng lakè' ghellâ' bânnè kèng kendhâ'ân dhibi', tapè bâdâ sè marènta, bâdâ sè makon. Pasèra sè marènta? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ka'dinto, non, karna ka'dinto malaèkat kèng alaksana'aghi tugassa, Nabi Isa terros berangkat, non. Entar ada'wa, sajân semangat beliau untuk nyalamettaghi ommat sè ghi' odi' è alam dhunnya, ma'lè ta' padâ bân ommat sè èpapaddhâng sèksa'anna dâri alam kobhur. Akhèrra, non, totok lekkas, para rabu sè padâ molja, saamponna Nabi Isa palèman dâri pangajiyân, lèbât polè è seddi'na kobhurân. Ternyata saamponna palèman dâri pangajiyân, lèbât polè è lorong è seddi'na kobhurân. èpapaddhâng ghellâ' orèng. Ampon marè èyallè asalla orèng ghellâ' bâdâ è jhurâng sè terbâs ka apoy noraka. Ta' èpangghi sèkodhâ, ta' èpangghi jhennengnga. Ternyata orèng ghellâ' ampon èpinda dâ' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Mowan tèra' ghântheng bhunga jembhâr para rabu sè padâ molja. Akhèrra Nabbhi Isa timbul partanya'an è dhâlem pangghâli'ânna. Arapa orèng rowa mè' èsèksa bi' Ghustè Allah? Apa salan? Apa takalèron? Apa dhusan? Kènto partanya'an sè partama è dhâlem pangghâli'ânna Nabbhi Isa. Sè nomer duwâ', arapa orèng rowa mè' èyallè dhâri jhurâng sè terbâs ka apoy noraka, èyallè ka kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ? Apa kèng dhusan la tadâ'? Atabâ dhusan ghi' bâdâ, kèng bâdâ orèng sè nyafa'atin, bâdâ orèng sè nolongin, bâdâ orèng sè ngangkès, bâdâ orèng sè abhilâ? Walamma wasala ila baitihi shalla rak'atain. Saamponna Nabbhi Isa dâpa' dâ' ka dâlemma non asalat duwâ' raka'at. È saamponna wa ba'dal faragh min shalati, da'a rabbah, naja rabbah. Saamponna Nabbhi Isa kènto totok dhâri salatta, mator adu'a Nabbhi Isa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pamator, "Ya Allah, terro onènga dhân kaulâ, Ghustè. Nyo'on kabhâr dhâri ajunan, aponapa rèng lakè' karo mè' èsèksa bi' ajunan, ponapa dhusan, ponapa salan." Bân saamponna abdhina palèman dhâri pangajiyân bi' ajunan èyallè dhâri jhurâng sè terbâs ka apoy noraka, èyallè dâ' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Ponapa sabâbbhâ, Ghustè? Ponapa dhusan kèng la tadâ', la bersè? Atabâ dhusan ghi' bâdâ, kèng bâdâ orèng sè nolongin, bâdâ orèng sè nyafa'atin, bâdâ orèng sè ngangkès? Para rabu sè padâ molja. Ta' abit dhâri pamator kènto rabu Malaèkat Jibril, Pa', ka dâlemma Nabbhi Isa. Kon-pakon dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa, non? Parlon Malaèkat Jibril rabu ka dâlemma Nabbhi Isa, madâpa'a duwâ' jâwâb dhâri duwâ' partanya'anna Nabbhi Isa. Ponapa, non, para bapa', para èbhu? Jâwâb dhâri ajunan Allah dhâri duwâ' partanya'anna Nabbhi Isa, "Ya Isa, innahu mata 'ashiya wa mundhu mat kana fi 'adzabi." Isa, rèng lakè' rowa Isa, arowa ghân èsèksa bi' sèngko', arowa mangkat ka kobhur nyango dhusa. Parcajâ dhiri orèng rowa arassa lanjhâng omor. Ta' dhuli atobhât, ta' dhuli abâli dâ' tang karenna'an. Ternyata tapareppek kalabân ajhâlla Isa, tapareppek kalabân patèn. È sa'at abâ'na parappa'na bânnya' dhusan. Dhâddhi arowa Isa mangkat ka kobhur nyango dhusa. "Wa mundhu mat kana fi 'adzabi." Molaè matè ta' bâlembâl, ta' cat-peccat, ta' bu-ambu arowa Isa dhâri tang sèksa'an, arowa dhi-budhina sè ètèngalè kakè rowa Isa. Mator Nabbhi Isa, "Non, èngghi, Ghustè. Abdhina ampon ngaghâli, abdhina ampon ngaonèngè, abdhina ampon paham jhâ' songghuna rèng lakè' ghellâ' èsèksa bi' ajunan karna mangkat ka alam barzah, mangkat ka alam kobhur nyango dhusa, ta' sempat atobhât, tapareppek kalabân ajhâlla." Para rabu sè padâ molja. Pamator sè nomer duwâ', Ghustè. Mon orèng ghellâ' lakaran la andi' dhusa, mè' èyallè bi' ajunan dhâri jhurâng sè terbâs ka apoy noraka dâ' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ, ponapa kèng la dhusan tadâ'? Atabâ dhusan ghi' bâdâ, kèng bâdâ orèng sè ngangkès, bâdâ orèng sè nolongin? Ponapa jâwâb dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyâ, bhendher sangka'anna kakè Isa. Sèston rèng lakè' rowa ghi' bâdâ dhusan. Sèston rèng lakè' rowa ghi' akarè salan dâ' ka sèngko'. Coma Isa arowa bâdâ sè nolongin, bâdâ sè ngangkès, bâdâ sè abhânto, bâdâ sè nyafa'atin Isa. Mator, Ghustè, abdhina terro onènga pasèra orèng sè nyafa'atin ka'ènto, pasèra orèng sè nolong ka'ènto, pasèra orèng sè ngangkès dhâri sèksa'anna ka dhâlem sowarghâna. Èjâwâb dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya, Isa. Orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya." Para rabu sè padâ molja, pasèra, Ghustè, orèng ka'ènto? Dâ' iyâ carètana Isa. Arowa rèng lakè' sè matè rowa Isa lambâ' adina binèna parappa'na hamil. Adina binèna parappa'na ngandung. Abâ'na maso' ka alam barzah. Ponapa barzah ka'ènto, non? Al-hajiz bainad dunya wal akhirah. Alam perbatasan è antarana alam dhunnya bân alam akhèrat. Namong ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, barzah rè arè konco'na alam akhèrat. Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kobhur otabâ barzah rèya awwalla tempat dhâri tempat-tempat akhèrat. Dhâddhi orèng sèdhâ ka'ènto ampon kalowar dhâri alam dhunnya, maso' dâ' ka konco'na alam akhèrat sè anyama alam barzah bân alam kobhur. È ka'dissa' bâdâ duwâ' tempat, non. Mon maso'an ka bâng-labângnga patè nyango iman bân Islam, maka orèng ghellâ' bhâkal èsabâ' dâ' dhaèra kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Kèng mon matèna ta' nyango iman bân Islam, otabâ nyango iman kèng nyango dhusa rajâ, dhusana ta' èsapora bi' Allah, maka bhâkal èpanyeppera dâ' ka jhurâng sè terbâs ka apoy naraka. Nah, para rabu sè padâ molja, arowa Isa è bâkto marangkat ka kobhur adina binèna parappa'na hamil, abâ'na teppa' kacalaka' dhingghâ dâpa' ka alam kobhur, jhâu dâri jhurâng, dâri kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ, maso' dâ' ka jhurâng sè terbâs ka apoy naraka ghârâ-ghârâ nyango dhusa dâri alam dhunnya. Akhèrra Isa abinè è alam dhunnya waladat walada. Lahir bhâji' lakè'. Ya'ni rembi' bhâji' lakè', ana' lakè'. Tsumma rabbathu. Akhèrra èladhinin bhâji' lakè' jârèya bi' binèna è alam dhunnya Isa. Èrabât Isa. Hatta kabura. Sampè' dewasa. Sampè' rajâ. Dâ' remma rajâ konon. Jhâ' sakènga jâ-bâjâ mangkèn, Pa'. Kacong kènto ampon dâpa' dâ' ka omor 7 taon. Arapa mola dâpa' ka omor 7 taon? Potra-potrè kaulâ ajunan, kacong jhebbhing kaulâ ajunan, mola dâpa' ka omor 7 taon. Asarta la kecca', apa tandhâ kakecca'anna? Asarta la pènter, apa tandhâ kapènterranna? La bisa masang kalambhi dhibi', ta' osa pasangngaghi bi' rèng towana. La bisa ngakan dhibi', ta' osa dulang bi' rèng towana. La ta' osa kèlaèn, la onèng akèla dhibi', kèngèng onèng asoccè dhibi', ta' osa soccè'èn bi' rèng towana. Maka è sa'at ka'dissa' wajib, non, rèng seppona kènto nyangkolèn èlmo aghâma, ngajhârin èlmo aghâma. Mon ta' sempat akadhi pamator sè èghellâ', sè nyangkolna dhibi', ta' bisa sè moroghâ dhibi', maka tenton torè pasra'aghi dâ' kèyaè, patoro' ka ustad, sabdâ dâ' ka pasantrèn. Akhèrra non, "Tsumma dzahabat bihi ilal kuttab." Ca'èpon Ghustè Allah, akhèrra Isa, samponna kacongnga jârèya rajâ dewasa, dâpa' ka omor 7 taon, la kecca', la pènter, ètonton bi' embu'en, èpasra'aghi dâ' ka lembaga, èpatoro' ka madrasah, èpamondhuk ka dhâlemma ulama. Dhing la dâpa' ka dhâlemma ulama, pon ngènjhâm dhâllu malè dhuli paham, samponna èpasra'aghi ka dhâlemma Kè Abdul Basit, dâpa' dâ' ka dhâlem, ètarèma sabâgâi santrèn bi' Kè Abdul Basit. Akhèrra kacong kènto mola'na ngajhi, non. Èpangadhep dhi' Kè Abdul Basit ka ajunna. "Mayu, Cong, kakè satèya, mola'na ngajhi, Na'." È bâkto kacong kènto ngadhep dâ' ka ghurun, emman ghi' ta' marè sèksa'anna è alam kobhur. Emman ghi' parappa'na èamok bi' malaèkat è alam kobhur. Akhèrra bi' ghurun para rabu sè padâ molja ètonton. "Mayu, Cong, kakè satèya mola'na ngajhi. Mayu maca Bismillahirrahmanirrahim, malè barokah èlmon." Ètonton bi' Kè Abdul Basit, kacong ghellâ', non. "Bismillahirrahmanirrahim." Kacong ghellâ' noro'aghi, Pa'. "Bismillahirrahmanirrahim." Malè jelas, bânnè nganggep ajunan ta' onèng ma'nana bismillah. Ètonton ponapa kacong ghellâ'? Ètonton ponapa santrè lakè' sè ghi' bâbâ omor ka'dissa' non bi' ghurun? Ètonton kalabân nyebbhut asmana Allah, sè aparèng rajâ-rajâna nè'mat Ghustè Allah, tor sè aparèng nè'-kènè' nè'mat Ghustè Allah, molaèn kaulâ ngajhi èlmo aghâma. Ètonton ka'dinto, non. Nah, molaè dhâri jârèya Isa, samponna kacongnga è alam dhunnya, la tao nyebbhut tang nyama bismillah. Samponna kacongnga è alam dhunnya, la tao nyebbhut tang nyama Allah. Samponna kacongnga è alam dhunnya, la tao ngalem sèngko' Ar-Rahman Ar-Rahim. Pas ta' tèghâ engko' Isa, pas ta' dhâddhi engko' Isa sè nerrossaghi sèksa'anna emman è dhâlem kobhur. Alhamdulillah, ana' ghun èdulangè èlmo, èdulangè bismillahirrahmanirrahim. Padahal toju'na ghurun, toju'na kacong ghellâ' maca bismillah, ghânjhârânna bânnè èkèrèmmaghi ka emma' sè la tadâ'. Maos bismillah kèng mola'na ngajhi. Karna bismillahirrahmanirrahim termasuk dhâri jumlana èlmo sè èsangkolèn bi' ghuru dâ' ka santrèn. Maka ghân onèng maca bismillahirrahmanirrahim, la bisa ngallè emma'an dhâri jhurâng sè terbâs ka apoy naraka, èallè dâ' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Katapanapa pèragghâ panjhennengngan lagghu' du malem, Pa', Bu'? Katapanapa bhungana panjhennengngan lagghu' du malem, ta', Bu'? Samentara potra-potrèna ajunan sè èdina'è alam dhunnya la pènter maca Al-Qur'an, la onèng rokonna iman, la onèng rokonna Islam, onèng parèntana Allah, onèng laranganna Allah, onèng halal haram, èlmon barakah, èlmon manfaat, bhâghus lalakonna ka Allah, bhâghus lalakonna ka kabulâna Allah. Katapanapa pèragghâ rèng seppona para rabu sè padâ molja? Olama adhâbuwâghi, tarètan. Kaulâ ajunan ka'dinto ghi' ta' patè bhunga ngataowèn ana'. Ngaghungè èlmo aghâma. Ghi' ta' patè pèrak, Pa'. Ngaghungè ana' la pènter maca kètab, pènter maca Al-Qur'an. Ghi' ta' patè bhunga. Bilâ kaèntonon sè èkaparlo? Dhâggi', dhing la nyabâ dâpa' dâ' ka gherrungan, Pa'. Abâ' la nyajhâ' nyabâ. Adâ' arebbhân odi' polè. Ghâlâ, Non. Sennengnga è ka'dissa', Non. Senneng kalabân napa? Kacong Jhebbhing mola lulusan pesantren. Lulusan madrasah. È sa'at rèng seppona la tadâ' arebbhân odi', la nyajhâ' nyabâ. Bânnè rèpot sosè alolonga. Bânnè rèpot sosè nangèsa. Bânnè rèpot sosè athowadhâ. Bânnè rèpot sosè arebbhuwâ sangkolan. Andi' ana' lèma', lakè' tello', binè' duwâ', lulusan madrasah, lulusan pesantren. Apa yang terjadi? È bâkto emma' parappa'na nyajhâ' nyabâ, è bâkto embu' parappa'na nyajhâ' nyabâ, èkèppong emma' embu' sè nyajhâ' nyabâ, èbâca'è Al-Qur'an, èmaosaghi sorat Ar-Ra'd, èmaca'aghi sorat Yasin. Para rabu sè padâ molja, bahkan bâdâ ana' sè ngettok ka kopèngnga emma' bân embu' sè parappa'na nyajhâ' nyabâ. Dâri dimma jârèya ollè? Dâri pesantren. Dâri ghurun, Pa'. Dâri ustadda, Pa'. Èpakowa bi' kèyaè, bi' ustad. Arèya, Cong, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Kakè mon katemmo bân rèng parappa'na nyajhâ' nyabâ, mon katemmo bân orèng parappa'na anaza', kettok kopèngnga, Cong, kalabân kalèma la ilaha illallah. Mon kèra ta' onèng ka ca'èpon olama, dâ' ka ma'nana, soro kettokkaghi kalabân ma'nana. Anapa para rabu sè padâ molja? È sa'at kaulâ ajunan lagghu' dumalem, nyajhâ' nyabâ, Pa'. Bâdâ ngettok dâri na' poto, ngèdhing malaluin kopèng, bi' na' poto èkettok bân ma'nana, "La ilaha illallah, tadâ' pangèran sè wajib dan sè bhendher èsambhâ angèng Allah." Pas noro'aghi dân kaulâ bân panjhennengngan kalabân atè, marè noro'aghi pècabut nyabâ, Pa'. Èpakowa jhânjhina Kanjeng Nabi Muhammad, "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sapa-sapa orèng, emma' embu', lakè' binè', dhi-budhina orèng jârèya ngoca' la ilaha illallah, ghun marè ngoca', baik ngoca' ollèna abâ'na dhibi', atabâ ngoca' sabâb ètalkèn bi' kalowarghâna, marè ngoca' pas cegghâ' nyabâna, kalowar errohna dâri jasadda, apa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad? "Dakhalal jannah." Orèng rowa apa polè andi' arebbhân ta' nyepper ka naraka, makè ghâgghârâ ka naraka, ghi' bhâkal èbâta'a ka dâlem sowarghâ. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ angka' tanangnga. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, kaènto, Non, ta' bhunga'a dâ' remma abâ'. Dhâddhi kèyaè sè bâdâ è dhaèran panjhennengngan, ustad sè bâdâ è dhaèran panjhennengngan, bânnè namong nyalamettaghi potra-potrèna ajunan è dâlem adulang èlmo bân ngajhârin èlmo, saèstona kaènto kèng marèngana dâ' ka bebbhân orèng seppona, marèngana dâ' kawâjibhânna orèng seppona, na'lè salamet paghi' dâri partanya'anna kalowarga, na'lè salamet paghi' dâri partanya'anna na' poto. Para rabu sè padâ molja, è dâlem kètab Wasiyatin Haddadiyah, As-Sayyid Abdullah ibn Alawi Al-Haddad nyathet riwayat dâri dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, èpakowa, Pa', "Inna awwala ma yata'allaq bir rajuli yaumal qiyamati ahluhu wa waladuh." Awwalla orèng kaènto dhâggi', Pa', Bu', sè nontota dâ' ka ajunan, Pa', è arè kèyamat bânnè tarètanna, dâ' padâ nontut nomer dhi-budhi. Bânnè sapopona, dâ' padâ nontut nomer dhi-budhi. Bânnè tatangghâna, dâ' padâ nontut nomer dhi-budhi. Pasèra awwalla orèng sè bhâkal nontota dâ' kaulâ ajunan, manabi kaulâ ajunan ta' nyangkolè èlmo, ta' ngator, ta' adidik è alam dhunnya? Ahluhu wa waladuh. Rajhi kaulâ ajunan, potra-potrè kaulâ ajunan, Pa'. Kaènto sè nontota ka rèng seppo lakè'na. Ca'èpon rajhi nontota lakè'. Ghârâ-ghârâ tang lakè' lambâ' ta' ngator bhâghus ka sèngko'. Encana ana' ètontuta marèn ka Ghustè Allah. Tang emma' rè lambâ' ta' nyangkolè èlmo. Èpakowa, Pa', "Ya Rabbana, khudh lana haqqana min." Ghustè, è arè mangkèn, dân kaulâ nontut malaluin ajunan, rèng seppo lakè' dân kaulâ kaènto. Ètontuta bi' dân kaulâ, Ghustè. Panèka dân kaulâ andi' arebbhân calaka'. Arebbhân ta' salamet. Ghârâ-ghârâ rèng seppo kaènto, Ghustè. Èpakowa monyèna tuntutanna, Pa'? "Innahu ma 'allamana ma najhal." Ya Allah, rèng seppo lakè' kaènto lambâ' ta' toman ngajhâri dâ' ka èlmo dâ' ka dân kaulâ. Dân kaulâ ta' toman èpasakola, dân kaulâ ta' toman èpangajhi, dân kaulâ ta' toman èpamondhuk, ya Allah, sèngghâ dân kaulâ ta' onèng jhâ' bâdâ sowarghâ bân naraka, dân kaulâ ta' onèng jhâ' bâdâ iman bân Islam, ta' onèng jhâ' bâdâ parèntana ajunan, ta' onèng jhâ' bâdâ laranganna ajunan. Kaènto, Pa'. "Wa kana yut'imunal haram min haitsu la na'lam." Ya Allah, jhughân nontotta dân kaulâ dâ' ka ajunan. Malaluin ajunan, lambâ' rèng seppo dân kaulâ kaènto Makanan haram ka dhân kaulâ. Dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja. Artè dhâri hadis ka'dinto, kaulâ ajunan, Pa', mon terro andi' ana' poto saleh salehah, nomer sèttong, didik kalabân èlmo, sabâ' ka madrasah, tètèp ka pasantrèn, patoro' ka lembaga. Tong, nomer duwâ', sè èkèrèmmaghi ka pasantrèn, sè èdhâ'ârraghi ka kacong jhebbhingnga kodhu bhârâng halal, para rabu sè padâ molja. Manabi ajunan ampon la 16 taon kacong jhebbhingnga sè èpatoro' è pasantrèn. Kalowara dhâri pasantrèn andi' gelar ustad, ustadzah. Tapè èkèrèm kalabân bhârâng haram, lè'-molè'anna dhâggi' ca'èpon olama bhâkal dhâddhiyâ santrè burung bhâjingan ta' dhâddhi, para rabu sè padâ molja. Arapa? Karna bi' rèng towana èpakènè bhârâng haram. Sabâb kakanan haram ka'dinto ca'èpon olama, "Man akala syai'an min haram asat jawarihuhu sya'a am aba." Orèng ngakan bhârâng haram, sakonè' ta' osa bânnya'. Sacelgegan dhâri aèng haram sè maso' ka tabu'. Saompa'an dhâri aèng kakanan sè haram maso' ka tabu', pastè dhâggi' dhing la maso' ka dhâlem tabu' kakanan haram jârèya, anggota tubuna bhâkal ama'siyat dhâ' ka Allah. Artèna, Pa', ta' kèra bulujâ orèng ngakanan bhârâng haram ka'dinto tèngka lakon, para rabu sè padâ molja. Padâ bân ta' bulujân orèng, ta' èpamaso' dâ' ka lembaga. Jhâ' rèng èpamaso' ka lembaga èpakènè bhârâng haram, lè'-molè'anna ta' kèra bulujâ. Apa polè la kala ta' èpangajhi, ghi' èpakènè bhârâng haram. Dhâddhi mon terro andi' ana' poto saleh salehah, ngèrèng. Tètèp ka lembaga, ngastètè panjhennengngan sè nyarè kasab, mon bhârâng haram jhâ' ghi' dhâ'âr bi' abâ', mon bhârâng haram jhâ' ghi' dhâ'ârraghi ka rajhi, mon bhârâng haram jhâ' ghi' dhâ'ârraghi ka na' poto. Mangkèn kan bânnya' partanya'an, Pa'. Tapè olama ajâwâb kalabân tegas. Arapa è akhèr zaman nè ma' bânnya' rèng binè' langka ka sè lakè'? Jhâ' manglo sè binè', Pa'. Arapa è akhèr zaman nè ma' bânnya' na' poto langka ka rèng towana? Jhâ' manglo na' poto, Pa'. Arapa è akhèr zaman jârèya ma' la bânnya' santrè langka ka ghuruna? Jhâ' manglo ghuruna polana sè ta' morok, Pa'. Ghuruna ampon morok. Apa jârèya sabâbbhâ rèng binè' langka ka sè lakè'? Sabâb bi' sè lakè' serrèng èpakènè bhârâng haram. Arapa na' poto ma' langka ka rèng towana? Sabâb bi' rèng towana serrèng èpakènè bhârâng haram. Arapa jhâ' la 16 taon rèya sè kalowar andi' gelar ustad, andi' gelar ustadzah, ma' ghi' langka ka rèng towa du'ân, ma' ghi' langka ka ghuruna, lambâ' bi' rèng towana è bâkto ghi' ngajhi, bâkto ghi' mondhuk èkèrèm bhârâng haram. Ka'dinto para rabu sè padâ molja. Dhâddhi, è malem mangkèn kènco acara tasyakkuran. Torè, kaulâ ajunan para bapa', para èbhu sè èparèngè semma' dhâri ka'dinto lembaga, bi-lebbi ajunan sè èparèngè tekka hajhât, nètèp potra-potrè ajunan dâ' ka'dinto pesantren, torè areng-sareng è malem mangkèn, maos kalèma, Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa ala asyrafi anbiya'ihi azkat tahiyat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tujuan sè nomer duwâ' dhâri acara imtihan ka'dinto para rabu sè padâ molja ka'dinto acara salameddhân, Pa'. Ponapa sè èsalameddhâna? Nyalameddhin lembaga, nyalameddhin madrasah, nyalameddhin pesantren, molaè èbângon kantos ka arè kèyamat. Mandhâr moghâ tadâ'â rintanganna. Amin Allahumma. Mandhâr moghâ tadâ'â sangghâroghin. Amin Allahumma. Mandhâr moghâ tadâ'â bân-cacobâna. Amin Allahumma. Sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', ponapa sè èsalameddhin, non? Nyalameddhâna santrè lakè' bân santrè binè'. Apan? Ma'lè sehat bhâdhânna, ma'lè sehat akalla. Karna orèng nyarè èlmo ka'dinto ngabhutoaghi dâ' kaduwâ, para rabu sè padâ molja, palèng sakonè'. Bhuto sehat akalla, bhuto sehat bhâdhânna. Sèttong conto, makè cerdas, makè pènter, makè sehat akalla, mon ta' sehat bhâdhânna, ta' bisa maso' ka madrasah. Bahkan sè bâdâ è pesantren, èpamolè ka romana, para rabu sè padâ molja. Sabhâligghâ, Pa', makè sehat bhâdhânna, mon ta' buluja akalla, rèpot kèyaè sè mamaso' èlmo, Pa'. Andi' lako ustad sè adidik, Pa'. Jhâ' la rèng korang akal èpamondhuk, korang akal èpasakola, èpaandi' lako kèyaèna. Nah, manabi sehat akalla, sehat bhâdhânna, ghâmpang Kè Abdul Basit, ghâmpang kèyaè para asatidz untuk adulang èlmo dâ' ka potra-potrèna ajunan. Amin. Allahumma. Mandhâr sehadhâ akalla bân sehadhâ bhâdhânna. Amin. Allahumma. Sè nomer tello' ka'dinto sè ta' kala pentingnga, para rabu sè padâ molja. Acara imtihan ka'dinto acara salameddhân. Ponapa sè èsalameddhâna? Nyalameddhâna èlmo sè èkollè bi' potra-potrèna ajunan sakonè', ponapa polè bânnya'. Mandhâr moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah tor manfaat. Amin. Allahumma. Mon la barokah èlmon, mon la manfaat èlmon potra-potrèna ajunan, bânnè namong nyalamettaghi dâ' ka abâ'na dhibi'. Tapè apa yang terjadi? Coba, è bâkto kalowar dâri kobhur dhâggi' potra-potrèna ajunan èpanggil dâ' ka hisab. Napa hisab kènto? Hisab kènto para rabu sè padâ molja, bitonganna amal. Èbitonga potra-potrèna ajunan, kemma bânnya' amal bhâghussa sè èkalako è alam dhunnya bân amal jhubâ'ân sè èkalako è alam dhunnya. Kalabân barokana èlmona, kalabân manfaatta èlmona, ternyata bânnya'an bhâghussa. Alhamdulillah. Marè kènto bânnè pas marè, Pa'. Artèna bânnè pas maso' ka sowarghâ, ghi' èpanggila dâri mizan, èpanggila dâri tèmbhângan. Ètèmbhângnga amalla, kemma berrâ' ka bhâghussa bân kemma berrâ' ka jhubâ'ân. Alhamdulillah, kalabân barokana èlmona, kalabân manfaatta èlmona, berrâ'ân ka bhâghussa, Pa'. Marè kènto bânnè pas marè, pas maso' ka sowarghâ, ghi' passra'ana bhughun amal. Mon la amalla bânnya'an bhâghussa, ètèmbhângan, berrâ'ân ka bhâghussa, tantona bhughun amal bisa ètarèma kalabân tanang sè kangan. Mon la bhughun amal bisa ètarèma kalabân tanang sè kangan, maka bhâkal lolos dhâggi' è bâkto nètè è nga'-tengnga'anna apoy naraka, dâpa' ka dâlem sowarghâ. Bhuto èkaonèngè, para bapa', para èbhu, lan jhâlân ka dâlem sowarghâ kènto lèbât è nga'-tengnga'anna apoy, Pa'. "Wa in minkum illa wariduha, kana 'ala rabbika hatman maqdiya, tsumma nunajjil ladzina ittaqau, wa nadzarudz dzalimina fiha jithiya." Dâri ka'dinto ayat èterrangngaghi, non. Pasèra saos sè maso'a ka sowarghâ kodhu lèbât è nga'-tengnga'anna apoy. È attas kènto mardhâ, non, cè'pon adhiris-dhisan ghâgghâr ka bâbâ. Dâri kangan kènto nyembur, dâri kacèr nyembur, dâri bâbâ abuldhu'. Tapè jhâ' kobâtèr. "Tsumma nunajjil ladzina ittaqau." Bi' sèngko' èpasalameddhâ, dhâbuna Allah. "Wallahu la yukhliful mi'ad." Allah ta' lopot jhânjhi. Bi' sèngko' èpasalameddhâ orèng sè nyango takwa dâ' ka alam akhèrat. Atèna sè andi' pangatako' è bâkto odi' è alam dhunnya. Apa tatengngèra orèng takwa? Mampu aro'-toro' parèntana Allah, mampu ajhâuwi laranganna Allah. Dimma ollè takwa? Ollèna ngajhi, ollèna asakola, ollèna mondhuk. Nah, jhing la bhughun amal ètarèma kalabân tanang sè kangan, pas èpanggil dhâggi' nyaman kacong bân nyaman abân sè èsebbhut. Conto, aghâbây conto. Kè Abdul Basit bin Kè Sabrawi. Kè Abdul Basit ibn Kè Sabrawi ngèrèng ajunan sè maso'a ka sowarghâ. Bânnè ghellâ', non, pas nok-ngalonok maso' kadhibi', non. Tolè kangan, tolè kacèr, jhelling adâ', jhelling budi, kemma tang emma', kemma tang embu', kemma tang kaka', kemma tang tarètan, kemma tang kanca, kemma tang bhâreng, kemma tang santrè, dilebbi orèng alèm, Pa', dhâggi'. Potra-potrèna ajunan kènto kapan maso'a ka sowarghâ èadhâng bi' malaèkat. Bânnè kèng èna'aghi, no. Èadhâng bânnè kèng ta' èbâghi maso' ka sowarghâ. Kèng soro nolongè orèng sè dhu-budhu, nolongè orèng-orèng sè andi' sala, nolongè orèng-orèng sè rajâ dhusa è budi. Mon kasokan panjhennengngan kèyaè, nolongè è arè mangkèn ajunan èidinè bi' Ghustè Allah. Abâli rèng sè alèm kènto, non. Jhing la bâdâ èdi untuk nyafa'atin, nolongè tatangghân, nolongè santrèn. Kènto para rabu sè padâ molja. Dhâddhi èlmo mon la barokah tor manfaat, bânnè namong nyalamettaghi dâ' ka orèng sè andi' èlmo, tapè dhâggi' kalowarga palèng sakonè' 70 orèng sè bhâkal èkasangowa ka dâlem sowarghâ bi' ana' sè andi' èlmo. Ya Allah, èlmona mola ta' barokah, Pa'. Dâ' remma èlmo ta' barokah kènto, non? Namong pènter pettha. Ka bârâ' ka tèmorra pangajiyân, pon la contoaghi ka Malik mandhâr salameddhâ. Ka bârâ' ka tèmor dicolo'on Malik kalowar ayat, kalowar hadis, dhâbuna olama, adâ' lopodhâ, bhendher kapti. Ternyata tèngka lakon ta' padâ bân colo'on. Ternyata tèngka lakon ta' padâ bân èlmo. Bânnya' mangkèn kènto, non, kalowaran pasantrèn, andi' gelar ustad, ghi' bângal mabudhu pèssè. Berarti èlmona ta' barokah. La èlmo ta' barokah kènto ma' kodhu sè nyalamettaghi orèng laèn. Èlmona kèyaè sè ta' barokah, èlmona kèyaè sè ta' manfaat, èlmona ustad sè ta' barokah, èlmona ustad sè ta' manfaat, èlmona santrè sè ta' barokah, èlmona santrè sè ta' manfaat, ma' kodhu sè nyalamettaghi ka orèng laèn. Abâ'na dhibi' dhâggi' bhâkal èpamaso'a ka naraka, è sabellunna rèng kafir èbuwâng ka dâlem naraka. Coba Ibnu Ruslan, è dâlem kètab Zubad, "Wa kullu man bi ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabri ubbadil wathan." Orèng sè andi' èlmo, kèng èlmona ta' èkalako, èlmona ta' manfaat, karo karè taon maca kètab, tèngkan èlmona ta' nyerrep ka tèngkan, karo tokang pettha. Dhukan Allah è dâlem Al-Qur'an èpakowa, "Lima taquluna ma la taf'alun." Kakè ma' karo ghun tokang pettha, sementara tèngka lakon kakè kalowar dâri atoranna èlmona. Dâ' remma orèng jârèya dhâggi' bhâkal èpamaso'a ka dâlem naraka, è sabellunna orèng nyembâ arca èpamaso'. Kèyaè sè ta' barokah èlmona maso' kaadâ' ka dâlem naraka. Ustad sè ta' barokah èlmona sè bhâkal èpamaso'a kaadâ' ka dâlem naraka. Santrè sè ta' manfaat èlmona sè èpamaso'a kaadâ' ka dâlem naraka, è sabellunna rèng kafir maso' ka dâlem naraka. Coba, napa di antara sabâbbhâ èlmo kènto ta' barokah? Ponapa di antara sabâbbhâ èlmo kènto ta' manfaat? Duwâ', Pa', jâgâ duwâ'. Nomer sèttong. Bâdâ tello'. Nomer sèttong, jhâ' sampè' bângal langka dâ' ka rèng towa duwâ'. Nomer duwâ', jhâ' sampè' langka ka mattowa duwâ'. Nomer tello', jhâ' sampè' langka ka orèng sè nyangkolèn èlmo, sè nyangkolèn iman bân Islam. Ka'dissa' para rabu sè padâ molja sènga'. Ghuru tolangnga panjhennengngan, kèyaè sè rok-morok alif, ba, ta, sa, è pong-kampong. Kènga'è, ka'rowa. Bânnya' orèng kalowar dâri pasantrèn kènto ta' barokah èlmona. Bânnè ta' ollè barokana ghuru sè bâdâ è pasantrèn, Pa'. Ghuru Al-Qur'anna ta' èbi-nabbiyaghi. Ghuru Al-Qur'anna ta' ènakrèna. Ghuru Al-Qur'anna ta' èmolja'aghi. Padahal ta' kèra tao maca Takrib Fathul Mu'in. Ta' kèra tao maca Fathul Wahhab. Ta' kèra tao Safina Sulam. Mon ta' kèng onèng maca Al-Qur'an, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi ghuru tolang kaulâ ajunan sè nyangkolèn Al-Qur'an dâ' kaulâ ajunan. Ka'dinto wajib èhormat, non. Dhâddhi sènga', jhâ' sampè' langka para santrè dâ' orèng seppo duwâ'ân. Dingla araji bân araka, jhâ' sampè' langka ka mattowa duwâ'ân. Kènga'è kaporotangnga ghuru lambâ' sè toman nyangkolèn iman bân Islam. Molja, Pa', mon la saka'dinto. Nah, dâri ka'dinto, non, berarti acara imtihan kènto bânnè kaparlowanna pasantrèn. Bânnè kaparlowanna kèyaè, bânnè kaparlowanna para asatidz, kaparlowanna panjhennengngan para wali santri, kaparlowanna panjhennengngan para bapa', para èbhu, ka'dinto namong aparèng bâddhâ, ka'dinto namong ngatorraghi, ka'dinto kaparlowanna panjhennengngan. Sè wajib asokkor panjhennengngan. Sè salameddhin potra-potrèn ajunan, sè salameddhin èlmona potra-potrèn ajunan, sè salameddhin pondhughâ potra-potrèn ajunan. Dhâddhi kabhutowanna panjhennengngan. Nah, dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja torè. Mon la onèng kaulâ ajunan, acara imtihan, duwâ' tojjhuwânna, acara tasyakkuran bân acara salameddhân. Sènga' acara imtihan, jhâ' camporèn kalakowan-kalakowan sala, Pa'. Jhâ' camporèn kalakowan-kalakowan ma'siyat. Dâ' remma conton. Mungkin mon na'-kana' bâbâ omor, Pa', ghi' ta' bâlik. Èpaajogèt è attas panggung kèng ahibur rèng towana. Ghi' bâdâ tot-patot. La parabân, Pa'. La abuwâ dâdân. Ghi' èpajogèt è attas. Karo bânnè jhâng-onjhâng barokah, jhâng-onjhâng dârâka, bânnè jhâng-onjhâng rahmat, jhâng-onjhâng laknat. Arapa ma' bânnya' kalowaran pasantrèn jâ-bâjâ mangkèn ta' barokah èlmo? Arapa ma' bânnya' kalowaran madrasah jâ-bâjâ mangkèn ta' manfaat èlmo? Apa di antarana? Èperrè acara imtihan. Èlmo sè èsalameddhin, can bhândhâna sè kodhu salameddhin, sè kodhu sokkorèn. Madhâteng kalakowan nè-bânnè, kalakowan sala, kalakowan mongkar. Masya Allah, ngèrèng-ngèrèng para rabu sè padâ molja. Kènto kadhâng sè ta' endâ' èator wali morèd. Mon kèyaèna bân ustadhâ ta' madhâtengnga kalakowan ma'siyat, ta' abâdâ'âghin kalakowan sala, kèng rèng towana mon ta' ètoro'aghi, aghugât. Padahal merrè ka potra-potrèna. Bâdâ sèttong kèyaè, Pa', parappa'na pangajiân. Hadir ghi' ta' ongghâ ka attas. Ana' binèna èpajogèt è attas, èkala', Pa', bi' rèng towana èpatoron. Kakè bânnè èpadhâddhiyâ panyanyi, Bhing. Kakè bânnè èajhârâna ajogèt tang karep. Kakè bi' engko' malè andi' akhlak. Molè! Langsung èghibâ malem ka'dinto, no. Huh, satuju pèttong molodhân ghulâ ka orèng panèka, Pa'. Jhârèng tojjhuwânna mangajhi ana' malè dhâddhi ana' sè saleh. Mangajhi jhebbhing malè dhâddhi orèng binè' sè saleha. Èajhârin jogèt, berarti jârèya èdidik bi' ustadhâ, èdidik bi' rèng towana, malè dhâddhi inul goyang ngebbor jârèya. La haula wala quwwata illa billah. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Ka'dinto ghellâ' non, èlmo sè èdulângaghi salama 2 taon, sataon sè kapongkor, èsak-rosak kalabân acara imtihan samènggu. Arapa? Acara imtihanna ta' barokah, ngonjhâng dârâka. Acara imtihanna ta' manfaat, ngonjhâng laknat dâri ajunan Allah. Arapa? Takalèro, lopot para rabu sè padâ molja. Alhamdulillah, kaulâ yakin, makè ta' onèng, baik kabhâr, ta' ngatoè dhibi'. Kaulâ yakin, dâri kawaro'anna Mudir Ma'had Kè Abdul Basit sakeluarga, insyaallah, acara imtihan malem mangkèn, acara tasyakkuran bân acara salameddhân ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna manabi tasyakkuran bân salameddhân ètarèma, pondhuk pesantren ka'dinto tempat sajân atamba mènggu, sajân atamba bulân, sajân atamba taon, sajân atamba barokah bân manfaatta. Minimal neng setiap taon ngalowaraghin santrè lakè' sè saleh, ngalowaraghin santrè binè' sè salehah, ngaghungè èlmo, tor barokah dan manfaat, mabhunga dâ' rèng seppo duwâ'ân, dâ' sadhâjâ bângaseppon, bahkan dâ' ka ghurun, bahkan mabhunga dâ' ka pangghâli'ânna Kanjeng Nabi Muhammad, baik è dâlem kaodi'ân dhunnya, di lebbi mabhunga paghi' neng kaodi'ân akhèrat, angka' tanangnga. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Saèstona dhân kaulâ ghi' pernah mangghi'in ajunan non. Namong ka'dinto pokol 1 korang 5, tako' dâpa' kol 7 ka roma dhân kaulâ non èngghi. Dâri ka'dinto sala lopot, korang lebbina nyo'on sapora sè bânnya'. Nyacam abdhina dâri adâ' kantos akhèr, moghâ mandhâr ikhlassa, amin, Allahumma. Mandhâr teppa'a bân bhendherra, amin, Allahumma. Sèngghâ dhâddhi tambâ'ân barokah dâ' ka ajunan sadhâjâ, dhâddhi tambâ'ân manfaat dâ' ka ajunan sadhâjâ, kong-langkong dâ' ka panyampai abdhina dhibi', amin, Allahumma amin. Wa ma uridu illal islaha mastata'tu wa ma taufiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapa', para èbhu, langkong-langkong ajunan para èbhu. Ajunan ka'dinto du'ana orèng seppo binè' untuk potra-potrèna lebbi mandhi ètèmbhâng dâri du'ana olama. Du'ana orèng seppo binè' untuk potra-potrèna lebbi mandhi ètèmbhâng dâri du'ana para auliya ca'èpon olama non. Dâri ka'dinto, ghân mèlana embu', ajunan èpadhâteng ka adâ', karna malem mangkèn ka'dinto acara salameddhân, dhân kaulâ namong ghun nontona du'ana, panjhennengngan dhâggi' du'ana sè palèng mandhi untuk potra-potrèna ajunan. È bâkto dhân kaulâ adu'a, ajunan pa' ajunan bu' torè akarettek è dâlem pangghâli'ânna, niyat matoro'a kacong jhebbhingnga dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molaè patoro' dâ' ka Ghustè Allah, èpassra'aghi dâ' ka Ghustè Allah, ètètèp dâ' ka Ghustè Allah. Insyaallah potra-potrè kaulâ ajunan salamet bhâjjhrâ ontong dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ij'alna wa auladana wa banatina wa talamidana min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dhair. Allahumma barik lana fi azwajina wa auladina wa banatina wa talamidina wa la tadurrahum, wa waffiqna wa iyyahum li ta'atik, wa waffiqna wa iyyahum li ta'atik, wa waffiqna wa iyyahum li ta'atik, warzuqna birrahum, warzuqna birrahum, warzuqna birrahum, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma in kunta katabtana indaka asyqiya famhu anna ismas syaqawah, waktubna su'ada, waktubna su'ada, waktubna su'ada. Fa innaka qulta wa qaulukal haqqu, yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah, wa a'idna min mujibatin nadamah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma arinal asya'a kama hiya wa tawaffana muslimin, wa tawaffana muslimin, wa tawaffana muslimin, wa alhiqna bis salihin, wa qina syarra ma qadaita bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'aana wa yassir umurana umurad dunya wal akhirah, waqdi hawaijana hawaijad dunya wal akhirah bi sirrin min asraril Fatihah. Demikianlah tadi Mau'idatul Hasanah yang kedua yang telah disampaikan oleh Hadratal Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Malik Tarsawi, pengasuh Pondok Pesantren Al-Maliki Omben Sampang. Ke hadapan beliau kami ucapkan terima kasih dan mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh beliau bisa kita jalankan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat para tamu undangan yang kami hormati, kami sebagai penata acara pada malam hari ini mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bilamana ada hal-hal yang kurang berkenan, baik aqwal maupun ahwal, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wa akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kami ucapkan terima kasih kepada semua teman-teman, para undangan yang sudi menunggu sampai selesainya acara pada malam hari ini, khususnya keluarga besar dari Alif dan juga Al-Mahis, kami ucapkan banyak terima kasih.